Cholo. Internet ta nangponlo he. Internet alongsi ne pathailo. Kalang. Nangchechini ma chechini. Kalang di, odi ne kethan me o ke. Ne o. Sitame thik-o jo, ne meng se sar che bede lo pini ta ne meeting dunji apotlo ke. Kardom kadokave aphanta. Neli non nanglitum aphan nangpaklang ponji mate nangthanji alam ke lapu henlo. Longki Nelongvang pen nephan nangchethanlo. Pini nening oipik pusi nangchethan. Amat ne arjudunlo. Kopi pulo Longki pulo. Longki abang pulo. Hemprek apharman kachesong mate Hemprek kevanji abang Angtong Ingti Kathar jail jangchok apotsi nening oipik pusi pulo. Lapen dolang, sorkar atum kachari kechokche alam ta alangli thanpon, lapen kaprek kaprek alam do, chingnek ta meme, mate alam abang ke ahok saide. To ante video le langpon thenang. Langtha. Monit atum kelang silet pisi jer tha mang lang la phan. Di ong? La, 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 di? Ahok lake kalang kalang ahok. Het ko lake chokche le. Hemprek di. Kevanji amonit aphansi non ejer thap thotlo ko. Het ko lake chokche le. Non yang Raju Tisso aphan thap thot abang yang kroi he. Tuliram aphan thap thot abang chok he. Hala Jayanta Rongpi aphan thap thot abang chok he. Hemprek vanji putangte le ko biji laphan jer thap thot nang lang. Kali ma? Kalang, kalang. He? Kalang ahok lo lake, ahok alam lake. Chokche di. Bang aso pa nangchini, kelang lo. Bang aso lo lake, Arleng aphan koi nangne lake. Hila. Acha lahan ke konte nang kamatha ke komatsi jer thaplo? Assam asor lo. Assam asor. Pi pusi Assam asor aphan jer thap thotlo? Mane state pilo pulo tangte Assam asor ke nelitum ke dak dudun longlelo. Ako nelitum aphan ke nangklung lapo. Ako dak dudunlo pulo tangte nelitum avelo po amatsi jer thap thotlo. Laso alam pulo di. Right answer. Ne chinilo nang pisi mathaji ma pulo. La Sururam, Sururam ta, ne ong Raju Tisso ta nang Diphu do nelo. Pi pulo do nelo ke? Hei, kala, gunda atum dam lo ke. Gunda ma lo gunda ke? Latum lo non. La bukume non la, ne ong le Ingti asang ong pa le jer thap thot pa a party. Gunda kalilo latum ke Hemprek kehang a party. Gunda lo. Kalilo ke lake. Gunda si gunda lo. Ne ong gunda kalilo lake, mane lake ningkan pho pen Hemprek vanji abang arjap tangte lake. Kopisi jer thap ang lang la Assam asor tika. Wana chinek lang on. Buji dam thada. Ining yang ye meme di. Yang ye meme ahok lake. Mi ulu ke, ulu ni ta mane nelitum ta Karbi atum chelangpo di. Labang ningkan pho pen Hemprek vanji putangte kopisi jer thap ang. Ini ne mek chichar che da ke o. Nang election, re-election nangjipo alam ke pini kali, kali, pini Diphu along he. Re-election non mass rally kedo loklo hadak. Kalang ma? Nang koso laso aputhak pulo puding ke. Ai, ai. Pakalo ong laso apudun pul ke lang papon de nang ma pula. Re-election dem ke lapu ko ne ong Raju ta suntukpo. Kali ma? Kalang, kalang. Laso Tuliram dak ingklong lapu. Dak pen he. Jari. Nang yang athai lo, barso tu thai lo. Lagi le bhai kalap. Arlo tu tu nangpapo nang dadam serang o puther nangpo ma pulo. Lalo. He? Arlo. Her nangpo tiko. Dak jon chot chot po. Tangka nangron thekthe. Kumbol nangron thekthe. Mursuri nangron thekthe. Ku nangron thekthe. Acho nangron thekthe. Anupang nangron thekthe. Anokeng nangron thekthe. Kopi asorkar lo la. Mursuri ta nangron nangji do dak ke. Sang ta nanghem nangpathai nangpo lake. Jangthu ta do, dali ta do yo. Te konatlo lahai ahormu ke? Konatlo? Lahai long un-e ma? Ha? Lahai sang han jangthu dali lahai long un-e ma? Ave ke. Ave. Dak ke, ave. Iphong ta nangron rit pen nang ma? Ne ke lang lang ong, komat ma mane ke la pudum phul pen la aji pak abang ke. Nangnelo. Di do beli. Ma nangjing. Hei. Nangnelo ke dei. Nangchonchedet nangpo, mutolong pro avedet nangpo. Mane je ba mane konat ma so, sorkar ke ji mane itum ke separate state kehang sorkar he. Lasi dorkar dei. Lasi dorkar lo dei. Dorkar lo, latum mane dorkar dei. Hemprek kehanghe sorkar ke kopisi dorkar dolang. Dorkar lo. Hemprek kehanghe sorkar aphan ke kopisi dorkar dolang. Hanghe aphansi dorkar lo. Hei, kene ke lagi Congress pen le pudun pun ke. Ning dokde. Ning dokde tanglo dei. Acha. Bang, mane apok aphan kong la. Apok aphan. Apok chengang lo ke. Apok aphan. Apok aphan dei. Ahok alam lo lagi. Apok aphansi klemchot mati. Hemprek ke kopusi kehangpo mati. Lake BJP kedak, lake Congress kedak. Hemprek kehang aparty ke mane isi asong do nai ke. Lalo. Non asong dolo ke APHLC pu atum kachesong loklo. Latum aphan ancholo. Banun pu ma latum. Latum ke pini ta hedi re-election nai pu kachesong loklo. Bas, lahenlo. Re-election lo pulote. Hai vek pu. Pu hedi. So ning chethe dokoklo mati. Anke bang akhei aphan vote ta ringthan nai pu lahai kachesong. Cholo. Internet ta nangpon he. Internet alongsi ne pathailo. Kalang ma. Nangchechini ma chechini. Kalang ne audi ne kethan me-o ke. Me-o. Sita me thik ka yo ne me che char che bude lo pini ta ne meeting dunji apotlo ke. Dei. Lata isi keduk pulo he. Keduk pulo. Ne son son ta gari do ta gari heno chebenai mo ve. Poisa kave pulo. Poisa ave pulo to bi pang thang kedong de pulo. Mane ne butang nang koi amoi. Lake bang pon pu le kolong ki pu amatsi nang ta sungbilo. Ingda pon ora la. Ne le dan ne gari tekang bup te bang hu yo iko. Oh, de ide. Ingda pon, ingda pon nang rek lo ne ta. Itum ta dun longlo ipulo di pute he. Hemprek longle tik netum sangsi pu. Ra lake dorkar lo damang pu lake arna mahem lake. Kali chesong longlo ipulo di. Ini samdun jinbong ya dak chesong dun ate. Ma koson na. Hemprek kehang along chesong dun ke ning sampik. Hei. Pini a video abang ke la-ansi pajut pon kokpo. Video lang mesen pulote like lapen comments pi-iknon. Lapen subscribe kri lang te subscribe non. Lapen share ik tha, kardom.